Nah, tuh motor baraya ya dihandap. Singgararung ya. Kalau deket mah cuman suaranya aja yang kedengaran tuh baraya ya. Nih suara-suara alamnya baraya nih, nih alam-alam di sini ya, alamnya sangat bagus sekali. Nih sudah memasuki ke jalan. Ini benar ya, kesini juga kayaknya ada itu ya. Ada hewan-hewan liar juga kayaknya kesini tuh ya. Baraya dan Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Baraya nih Mang Ido itu sendirian. Astagfirullahaladzim. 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 Merinding baraya. Merinding asli. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten, hapunten. Mang Dudung Idoy ngelangkung ka dieu kasepuhan karuhun sadayana. Hapunten bilih anu kasepak, anu katoker, anu katajong ku Mang Idoy. Hapunten bade ngalangkung ka ieu patempatan Mang Idoy pakepis jeung reungit sing nyoco. Aduh, ieu mah nyoroco baraya euy. Pakepis jeung reungit ya. Dan barusan di sebelah sana teh Mang Idoy merinding ya, yang di sebelah sana merinding banget. Dan ini sudah ngegemreng ini reungit ya, pakepis ya. Kita dilanjutkan aja ini perjalanannya ya baraya. Yuk dilanjut lagi baraya ya perjalanannya. Mang Idoy sedang sendirian ke sebelah sininya. Teman-teman Mang Idoy ada di atas sebelah sana ya. Nih reungit, aduh sudah pakepis dulur euy. Yuk kita balikin lagi ke sebelah sana. Tuh ya baraya. Aduh, kita nih tangkal pindah suka bararadag ya. Bararadag. Ini Mang Ido sudah mulai balelo ya. Ini ada apa ini ya kalau balelo ya? Biasanya Mang Ido balelo ya. Ada apa ya ini? Kita cari aja. Aduh, nih pinasnya juga suka gede di sebelah sini tuh ya. Ada yang melengkung nih ke sebelah sini. Ada juga motor cross ya, nanjak. Kayaknya nanjaknya mau jalan mana itu ya motor teh. Belum kelihatan. Banyak di sini ya, bekas si bahu. Dia. Nih baraya. Mang Ido teh sekarang sendirian ini baraya ya. Asri ini mah. Suara manuk tuh. Wah. Pakepis kureungit oh ya aduh. Ya, kita dilanjut lagi ya. Baraya perjalanannya ke sebelah sana. Yang ke arah sana ya. Kita lanjut. Ini sudah di tengah-tengah. Oh, nih. Tuh teman-teman Mang Ido ada di depan sana. Aduh. Teman-teman Mang Ido ada di sebelah sana tuh ya. Tuh lagi sing ungkuyannya itu lagi masang apa sih Mang Ido tadi bawah. Jalan-jalan ke sebelah sana. Nih suara manuk. Bunyinya di sini ngoceh sama kayak Mang Ido aja. Nih baraya ya di sebelah sini teh. Allahu Akbar, ini tangkal pinus sampai wah baradag ya. Tuh bersama si Jambrong. Ini mah keren euy. Pakepis oge euy. Wah, reungit pakepis euy. Dan di sini banyak ya. Ini teh banyak ada si bahu juga ke sini teh ya. Ini bekas digadil, disungkur begitu ya. Ini bekas si bahu ini teh. Bukan kupacul, bukan itu teh ya, pas bahu. Nah, baraya kita dilanjut lagi. Wah, lagi masang itu ya. Gagayoran lah, naon lah ngaranna gitu teh tuh ya. Lihat itu ada aki jayad di sebelah sana. Wah, keren mantap ya pokoknya nama ima ya. Baraya. Barusan sudah jalan-jalan ke sebelah sana. Mang Ido sendirian sampai ke bawah sana. Cuman nggak nyampe ke ujungnya ya baraya sebelah sana teh. Dan sekarang Mang Ido alhamdulillah sudah ketemu sama teman-teman di sini. Baraya ya, sudah ketemu teman-teman itu lagi masang-masang hamok apa itu ngaranna teh ya, kegayoran itulah pokoknya malah nukarar itu ya. Dan di sini teh baraya
getahnya ini teh ya, di ala getahnya. Tuh. Nih pinus teh di ala getahnya. Tuh, disadap ya kalau ada dina kawung mah disadap ya di ala getahnya. Dan ini bisa biarpun basah atau hujan, ini tetap kalau dibakar tetap menyala ya. Tapi kesini teh kita harus hati-hati juga baraya, hati-hati kalau kita masak-masak atau bakar-bakar api unggun ya, hati-hati juga karena ini mudah terbakar ya. Di pohon pinus ini biarpun sudah garing begini, nih sudah garing begini, dan ini teh tatalnya ya, nih ini bisa menyala ini biarpun sudah basuh ini ya, biarpun basuh ini teh bisa hurung biarpun basuh ya, karena ini darah pinus mah ya. Nih getahnya sudah ada yang tuh getahnya. Wah, baraya di sini teh ya. Barasa. Waduh, Mang Ido sudah balelo lagi, euy. Ya, kita tuh lihat sudah ada yang ngagayot ya. Tuh, sudah ada yang ayun-ayunan itu. Si Jamrong. Wah, ini mah mau persiapan, euy. Baru santai sampai ke sana, Ki. Sampai mana? Tuh, sampai ke bawah sana. Ada tempat yang lebih enak kan? Merinding asli, Ki, ke sana. Asli. Gitu ya. Ke sebelah sana. Barusan di sana tuh. Ada apa di sana? Iya, barusan teh sing sariak di sana. Aduh, sing sariak. Wah. Tuh, udah baraya ya, ini teh sudah menyampai di tempat sini ya. Aduh, rawasin pisan ini mah baraya. Dan ke sana kota Cianjur kelihatan baraya. Nah, sekarang mah kita di sini aja, reureuh aja. Kita ini lagi nagog gencai tuh. Nahur cai Aki Jayan. Mau ngopi. Ngopi dulu kita lah. Ngopi, Bray. Biar cenghar, Bray. Iya. Biar cenghar, Bray. Ya. Coba bagaimana nyurulungkeunnya itu teh. Iya, dicurulungin aja. Nih, gitu. awas blok itu teh panas ya. Enggak apa-apa. Aduh. Kok nggak dipakai itunya? Apanya? Kacamatanya? Kan ntar enggak kedel dia. Oh, nggak ketinggali ya itunya. Iya, Oh iya. Jadi sekarang mah dibuka aja ya. Di laan gitu ya, di laan aja. Iya. Aduh, baraya ini. Ini teh, aduh, bara itu apa itu sebelah sana, euy. Ini sendoknya kepake naon atuh? Iya, pakai ini aja. Nih. Ntar mintu ah. Enggak tuh mah. Gak bakalan mintul, pakai curug aja tuh, Ki. Enggak panas aduh. Hah? Enggak kuat saya. Wah, masa? Kan biasanya. Ini khusus. Wah, bener tuh ya. Khusus pangoceknya. Awas tamplok, Ki. Karena di sini Pak kan deket ya ke itunya. Ke warungnya. Iya, deket pisan. Kalau ini pahe ya udah. Iya, kalau ini tamplok mah ya. Ya jadi kita kumerot aja. Tamplok mah. Tuh. Wah, turun lagi itu si Jamrong ngeregeh. Terima kasih Jamrong sudah nganter ke sini ya kamu. Ini bersama Aki Jayan. Cuman kacamatanya belum dipakai ya kalau lagi fokus. Ini baraya ya. Bye. Aki Jayan teh orang yang ganteng se-Jawa Barat. Oh iya dong. Nih, kita lihat sudah pakai kacamata. Coba lihat. Tuh. How? Ganteng tidak ya Aki Jayan sudah. Ganteng kalau dilihat dari sedotan mungkin. Ganteng kalau kata orang yang bogoheun. Iya, dia orang kata emak saya. Iya, kalau orang yang liar itu ya. Iya. Kalau lagi salatri pasti dia bilang ganteng. Pasti. Tuh, coba itu Ki nggak gantung di situ bisa. Ini bukan Bang Emok ini. Iya, itu bukan parahu ini teh, awas dijuralit Ki. Kuatrop. Coba. Ayo jangan asa-asa lah. Lihat. Aki Jayan teh ini teh lagi mendayung di ya ngagantung kacai tenepi kadara tenepi. Jadi inget ka film iya Bibi Tuh, Lung. ya. Dan tamang mah hiji jelung. Tah waraya. Tingali Aki Jayan tuh. Waduh, gimana Lagi menikmati hidup. Iya. Kenapa hidup ini teh? Hidup ini teh selalu dipenuhi dengan ya, dilema, dengan ilalang, dengan hutang. Baraya ya.
Tinggalinya di dia teh aduh pedo pedlam ngeunaheun raosieunnya tuh. Tingali Aki Jaya doge tingali itu sampai ngalelehek begitu. Kang Udung pang dorongkeun gitu-gitu Kang Udung. Aduh, sok. Dari sini aja. Eh. Ini mah bukan perahu. Ya, tingali Aki Jaya. Aduh. Kalau Barato mah ya budak di ayun-ayun. Ya, di ayun-ayun. Ternyata ngenaheun juga. Ngenaheun ya. Iya. Wah, ini si Aki jadi ya orang yang ganteng se-Jawa Barat. Cuman saya gak tahu remnya di mana ini. Oh, rem tangan. Iya. Ya ini mah nggak ada rem tangannya. Oh, Ya. berarti sendiri. Iya, nanti ini mah kalau kita ojak-ojak genah bujur aja gitu-gitu Ki. Gua kayak Bujurnya ini mah ojak terus. Ya jadi ojak-ojakan. ojaknyaan. Aduh, tos heula baraya duh manuk. Manuk naon hidungnya enggak gelber badag euy. Lah ditu. Oh, puyuh. Hah? Apa kita poro? Kita bakar puyuh aja. Aduh. Raosieun ya baraya kita menikmati dulu ya di sini ya baraya ya. Oke ya juga itu. Tinggal sudah celenge begitu. Aduh. Aduh tadi mah ngok-ngokan euy, ngak-ngakan capek. Aduh. Ngehegak. Iya mah. Pokoknya mah raos ya hasilnya. Tuh persiapan sudah. Ke sana masih lega ini teh baraya ya di sini teh. Pinus yang ada di Kecamatan Mande, Desa Mekarjaya. Di sini teh Kampung Ciandam. Ya, Kampung Ciandam di sini. Baraya. Aduh, raosieun juga nama euy. Coba kadangnya tuh disada. Mantap. Aduh, enak cenah euy baraya. Suara motor cross itu. Siapa?